Уый зӕр хорз зонгӕ у кӕнӕм республикӕйы фӕстаг цаутимӕ студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕрджыты курдиат сӕххӕст Ливаневский уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрт ӕрцӕудзӕн цалцӕг ӕмӕ аивгонд. Ныр адӕм цӕрдзысты ӕнцонвадат уавӕрты. Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы бындурон цалцӕг ис йӕ тӕмӕн архайд цӕуы къӕпхӕнгай, цӕмӕй ахуыры процесс хъыгдард ма цӕуа. Кӕд фӕуыдзӕн бындурон рацарӕзт, радзурдзыстӕм. Зымӕгмӕ холлаг бацӕттӕ кӕнын фыццаградон хӕс тыхджын къӕвдаты фӕстӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ кусынц дывӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Сергей Меняйло сфидар кодта республикон программӕ «Свой регион». Апарахат уыдзӕн Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытыл. Ӕмӕ ратдзӕн артаг ӕмбӕлгӕ аргъӕй ӕлхӕныны фадат, уавӕр нывыл кӕныны мадзӕлттыл ӕмӕ артагӕй ӕххӕст кӕныныл ӕрдзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады. Ӕмбырд арӕзт ӕрцыд республикӕйы артаджы станцӕты разамонджытимӕ, стӕй нефты компаниты регионалон оператортимӕ. Цы бадзырдтӕ бафыстой, уыдоны фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны бантыст бауромын артаджы ӕргъты уӕлӕмӕцыд. Афтӕмӕй ӕндӕр регионты цӕрджытӕ бензин ӕлхӕнынц Цӕгат Ирыстоны, уый аххосӕй бензин нӕ фаг кӕны бынӕттон цӕрджытӕн. Артаджы станцӕты сӕвзӕры дӕргъвӕтин рад, уый та ахады регионы артаджы уавӕры ӕдасдзинадыл. Для владельцев транспортных средств, зарегистрированных на территории Республики Северная Осетия Алания, лимит отпуска составляет 40 литров бензина марки АИ-92, 95 и 100. Для владельцев транспортных средств, зарегистрированных в иных субъектах Российской Федерации, а также транзитного транспорта, лимит отпуска составляет 20 литров за исключением дизельного топлива. Данная мера является временной, вынужденной и направленной исключительно на обеспечение стабильности. Просим отнестись к ситуации с пониманием. Мы продолжим делать все возможное для поддержания стабильных и справедливых цен в Республике Северная Осетия. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн иумӕйаг нымӕцон платформӕ тыгъдадон бӕрӕггӕнӕнты национ системӕ. Бӕстӕйы ӕппӕт регионты кусын райдайдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Проект ӕххӕст кӕныныл ныхас цыд куыстадон фембӕлды рӕстӕг Атарты Георгийы разамындӕй. Системӕ баиу кӕндзӕн зӕххы хӕйтты ӕмӕ арӕзтӕдты тыххӕй информаци. Фадат ратдзӕн иу ран гом кадастрон картӕты бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн. Цӕрӕн пунктты арӕнты тыххӕй ӕрмӕг, стӕй уӕлдай хъахъхъӕд территориты ӕмӕ ма ӕндӕр информаци баиу кӕнынӕн. Уыцы мадзӕлтты руаджы ӕнцон уыдзӕн федералон ӕмӕ регионалон бӕрӕггӕнӕнтӕй пайда кӕнын хицауады органтӕн. Уыимӕ фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн регионы инвестицион цымыдисдзинад. Ӕдӕппӕтӕй программӕйы ис 16 дӕлсистемӕйы ӕмӕ 26 нымӕцон сервисы. Вице-премьер бабар кодта профилон куыстуӕттӕн ӕппӕт мадзӕлттӕ сӕххӕст кӕнын, цӕмӕй проект афоныл сцӕттӕ уа. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветерантӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой бизнес-тренинг. Курс схуыдтой «Бизнес-план от службы к делу», зӕгъгӕ. Проект расидтысты фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ республикӕйы базарадон-промышленнон палатӕ. Йӕ сӕйраг нысан хӕстонтӕн баххуыс кӕнын сабыр царды фӕткмӕ раздӕхын. Программӕ ахуыр кӕны ӕфсӕддон арӕхстдзинӕдтӕй бизнесы пайда кӕнын. Тренинг цыдис дыууӕ боны дӕргъы, йӕ архайджытӕ базыдтой маркетинг ӕмӕ финансты план аразын. Ноджы ма фӕцалх сты бизнес-модель Canvas-ыл. Курсы кӕрон ӕппӕт архайджытӕ дӕр райстой официалон сертификаттӕ. Государство запускает различные программы трудоустройства. Паддзахад аразы программӕтӕ, цӕмӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ногӕй ахуыр кӕныны ӕмӕ куысты ссарыны фадат уа. Ног системӕ ӕххуыс кӕны ветерантӕн ӕндӕр дӕсныйад райсынӕн. Алы архайӕгӕн дӕр йӕ бон у зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕсныйад равзарын, йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ. Базарадон-промышленнон палатӕимӕ бафыстам бадзырд ӕмӕ сарӕзтам ахуырадон семинар. Ветерантӕн сӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы курс тынг пайда у, йӕ бизнес байгом кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Мы со своей командой не раз. Нӕ командӕ арӕх ныхас кӕны сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветерантимӕ ӕмӕ бафиппайдтам, уыдонмӕ дӕр амалиуӕггӕнджыты хуызӕн арӕхстдзинӕдтӕ ӕмӕ миниуджытӕ кӕй ис, уый. Уый фӕдыл бауынаффӕ кодтам, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм службӕйӕ сабыр цардмӕ раздӕхынӕн. Мадзал аразджытӕ архайджытӕн баххуыс кодтой ӕппӕт къӕпхӕнты ацӕуын, ӕрхъуыдыгонд пъланӕй райдай ӕмӕ йӕ царды рауадзыны онг. Фидӕны базарадон-промышленнон палатӕ фӕнд кӕны проект фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ӕрбахондзысты ног экспертты ӕмӕ ӕвзардзысты ӕцӕг амалхъомады дӕнцӕгтӕ. Фӕлӕ сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ проект ныридӕгӕн кӕй феххуыс. Иуӕй-иу ветерантӕ ныфсджынӕй бавнӕлдтой хи куыстуаты райрӕзтмӕ. Я пошел в бизнес, и, в принципе, я уже открыл свое собственное дело, производство. Ныридӕгӕн мӕхи хъуыддаг байгом кодтон. Райдыдтон зокъотӕ зайын кӕнын, фидӕны сӕм мӕ зӕрды ис стӕм хуызтӕ бафтауын, зӕгъӕм, шиитаке ӕмӕ намыко зокъотӕ. Уый фӕстӕ сабыргай фылдӕр кӕндзынӕн мӕ куыстады гуырахст. Ӕхсӕнадон палатӕ ӕмӕ Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайад бафыстой ӕмгуыстады бадзырд Паддзахадон Думӕйы иуӕндӕсӕм ӕмбырдмӕ ӕвзӕрстыты агъоммӕ. Документмӕ гӕсгӕ, бӕлвырдгонд цӕуынц сӕ ахастдзинӕдтӕ, кӕрӕдзийӕн информацийӕ хай кӕнын ӕмӕ ӕвзӕрстыты гом фӕтк. Ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нина Чеплакова куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хӕстӕг рӕстӕг ахӕм бадзырдтӕ бафысдзысты иннӕ политикон партитимӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕвзӕрстытӕм сентябрьмӕ сахуыр кӕндзысты 1000 цӕстдарӕджы. Самое главное – обеспечить безопасность и открытость избирательного процесса на всех его этапах. И очень важно обеспечить еще конструктивный диалог с населением, с представителями самых разных политических партий и общественных организаций. Безусловно, хочется сказать большое спасибо Общественной палате за организацию так называемого общественного наблюдения. Это, в первую очередь, возможность получения равного доступа всех граждан нашей республики к процессу наблюдения за происходящими выборами. Сабиты цинӕн, ахуыргӕнджыты ӕнцойдзинадӕн 40 азы размӕ цы скъола ӕрцыд амад, уый цӕттӕ кӕнынц егъау рацарӕзтмӕ. Куыстытӕ райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы ӕмӕ цӕудзысты къӕпхӕнгай, цӕмӕй ахуыры цыд хъыгдард ма рцӕуа. Цы ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕн ахуыргӕнӕндоны, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Момент у нас ведутся работы в этом блоке. Ныридӕгӕн куыстытӕ цӕуынц мын ацы блокы дыккӕгӕм ӕртыккӕгӕм уӕладзгуыты, стӕй фыццаг уӕладзыджы кӕцыдӕр хайы. Ацы азы пъланы нӕ уыд, фӕлӕ коммуналон хызты цалцӕджы рӕстӕг технологон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ хъуыддаг у ӕнӕмӕнг. Дзасохты Алан ӕвдисы куысты пълан. Бынаты алцыдӕр у бӕлвырд фыст. Суанг бӕстыхайы розеткӕты нымӕц ӕмӕ сӕ бынӕттӕ кӕм уыдзысты. Зӕронд пъолтӕ скалдтой ӕмӕ ногӕн бындур сӕвӕрдтой, къултӕ сӕрст. Горӕты стырдӕр скъолатӕй иу бындурон рацарӕзт ис йӕ тӕмӕны. По сетям была произведена замена сетей. Баивтам электрон тыхдӕттӕг телтӕ, доны ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ, уыимӕ хъармгӕнӕнтӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты рӕстӕг сӕрмагонд хъусынгӕнӕн системӕ, уыимӕ интернеты хызтӕ. Ахуыргӕнӕндон сарӕзтой 1987 азы. Рацаразинаг раджы уыд. Куыстытӕ ахуырадон процесс нӕ бахъыгдардзысты. Сабитӕ дарддӕр ахуыр кӕндзысты раздӕры бӕстыхайы. Ныридӕгӕн скъолайы ахуыр кӕны 2,25 сывӕллонӕй фылдӕр. Сроком, в принципе, в контрактные сроки мы укладываемся. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуӕм рӕстӕгыл, алцыдӕр аразгӕ уыдзӕн, иннӕ аз нын скъолайы дыккаг хай кӕд суӕгъд кӕндзысты, уымӕй. Уӕрӕх ӕмӕ рухс кълӕстӕ сифтонг кӕндзысты ног кусӕнгӕрзтӕй, фӕзындзӕн дзы интерактивон фӕйнӕджытӕ ӕмӕ ноутбуктӕ. Куыстыты цыдмӕ ӕппынӕдзух цӕст дары скъолайы директор Цуциты Татьяна. Нам сказали, что по окончании вообще двухгодичного ремонта. Куыд нын загътой, афтӕмӕй рацарӕзты фӕстӕ спортивон залы сӕвӕрдзысты ног ифтонггарз. Уымӕй уӕлдай хӕрӕндоны, актон залы ӕмӕ ма чиныгдоны дӕр тынг ӕхсызгон нын у уый. Фыццаг къӕпхӕн куы фӕуа, уӕд аразджытӕ рахиздзысты сӕйраг бӕстыхаймӕ. Афтӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ахӕсдзысты 2027 азмӕ. Рацарӕзт цӕуы национ проект «Фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕттӕ»-мӕ гӕсгӕ. Томайты Агнесса, Алина Гостева, Суанты Алан, Хъотайты Мария. Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Леваневскийы номыл уынджы 285 ӕмӕ 287 хӕдзӕртты кӕртыты цӕуы рацарӕзт. Цалдӕр боны размӕ систой асфальт, уӕлцъар баивтой бордюртӕ. Фӕндаджы уӕрхыл бафтыдтой 60 сантиметры, дарддӕр акалдтой хуыр ӕмӕ сымраст кӕндзысты ӕмвӕзад. Уый фӕстӕ та райдайдзысты асфальт ӕвӕрын. Кӕрты фӕзуат у 2000 квадратон метры. Хӕрзвадат домӕнтӕм гӕсгӕ ам сӕвӕрдзысты бандӕттӕ, бырондӕттӕ, подъездтӕм бацӕуӕнты та рухсгӕнӕнтӕ. Ахӕм цалцӕг райдыдта хӕдзӕртты цӕрджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ комкоммӕ эфиры куы фӕсидтысты, уый фӕстӕ. Контрактмӕ гӕсгӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ацы азы кӕронмӕ, фӕлӕ подрядон организаци рӕвдз архайы ӕмӕ гӕнӕн ис октябрьмӕ кӕрт йӕ хуыз скалдзӕн. Была просьба от жителей провести работу. Уыд курдиат, цӕмӕй ацы кӕрт сцалцӕг кӕной. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы комкоммӕ эфиры рӕстӕг фехъусын кодтой сӕ тыхстдзинады тыххӕй ӕмӕ кӕрт бахастой муниципалон программӕмӕ. Сӕрмагонд процедурӕты фӕстӕ сбӕрӕг кодтам подрядон организаци ӕмӕ куыд уынут, афтӕмӕй куыстытӕ райдыдтам. Вот за неделю они уже такие провели. Къуыримӕ афтӕ бирӕ скодтой, ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр дис кӕнӕм, цыбыр рӕстӕгмӕ куыд уыд ахӕм егъау куыстытӕ бакӕнын. Регионы аграритӕ холлӕгтӕ цӕттӕ кӕнынц къӕвдаты аххосӕй быдырты куыст фӕстӕдӕр райдыдта. Фермертӕ рӕвдз кусынц, цӕмӕй хъуыддаг уазӕлттӕм сӕ къухы бафта. Ныридӕгӕн ӕрӕмбырд кодтой 14 000 тоннӕйы хос, ноджы 18 000 тоннӕйы хъӕмп, ӕрцӕттӕ кодтой 2,5 мин тоннӕйы сенаж. Хӕдзарӕдты ныртӕккӕ ӕфснайынц силос, уый фосӕн сӕ сӕйрагдӕр сойджын холлаг у. Холлӕгтӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддаг фӕуынмӕ хъавынц фыццӕгӕм ноябрьмӕ. Форум Машук-ы фидӕны архайджытӕ сӕ проекттыл кусын райдыдтой. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй пайдайаг уой, уый та сын амонынц скъола Предмашук-ы. Ам фӕсивӕд сӕ хъӕппӕристӕн ӕппӕт хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ дӕр исынц. Бӕлвырд хабӕрттӕ ме мкусджыты ӕрмӕджы. Фӕсивӕды галуаны 30 студент ӕмӕ скъоладзау сӕхи цӕттӕ кӕнынц форум Машукмӕ. Эксперттӕ сын ныр цыппӕрӕм бон ӕххуыс кӕнынц социалон проекттӕ раст саразынӕн ӕмӕ бахъахъхъӕнынӕн. Ахуыр цӕуы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты цур проект Предмашукы скъолайы. Сегодня для нас, как экспертов, важно объяснить ребятам, как устроены у нас социальные проекты. Махӕн куыд эксперттӕн ахсджиаг у фӕсивӕдӕн бамбарын кӕнын социалон проекттӕ куыд арӕзт сты ӕмӕ сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд ис райсӕн. Фыццаджыдӕр уыцы проекттӕ ӕххуыс сты ӕхсӕнады социалон фарстатӕ лыг кӕнынӕн. Ам фӕнысан кӕнын хъӕуы, хъӕппӕристӕ ӕрыгӕттӕ сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕнынц. Дыккаджы та хорз фӕрӕз у фӕсивӕды хи райрӕзтӕн, Уымӕ гӕсгӕ нӕ хӕс у семӕ комкоммӕ кусын. Консультацимӕ ӕрбацыд республикон физикон-математикон лицей-интернаты ахуыргӕнинаг Хуыбылты Давид дӕр. Фыццаг хатт ацӕудзӕн Машукмӕ. Сарӕзта хъазт ахуыргӕнджытӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ ныййарджыты тыххӕй. Ныртӕккӕ аразы гранты курдиат ӕмӕ монтаж кӕны видеоролик. Уый йӕ проект нымайы ахсджиаг хъуыддагыл ӕмӕ йӕ зӕрдӕ дары ӕнтыстыл. Я просто придумал хорошую идею. Мӕ куысты ныхас цӕуы ӕцӕг проблемӕйыл. Ӕххуысцух бинонтӕ ӕмӕ зын уавӕртӕ бирӕ, фӕлӕ студенттӕ ӕмӕ социалон кусджытӕн хатгай фаг практикӕ нӕ вӕййы. Ӕппӕт цаутӕ райхалын сӕ бон нӕу. Мӕ проект фадат дӕтты бирӕ ахӕм кейстӕ цӕстытыл ауайын кӕнын, хӕдзарӕй нӕ рацӕугӕ дӕр практикӕ цӕуынӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон форум Машук уыдзӕн тагъд. Делегацийы 14 бынатмӕ хъавынц 160 адӕймаджы бӕрц. До 2022 года он был северокавказским, и с 2022 года он стал всероссийским. Тут есть и большие плюсы, и большие минусы, к сожалению. Квоты субъектов СКФО были перераспределены в пользу квот субъектов Российской Федерации. Тут наши квоты сократились, но все же данная площадка, она вызывает большой интерес у молодежи, интерес не пропадает. Наша задача в том, чтобы подготовить нашу молодежь, не просто направить туристов, как это бывает зачастую, но мы направляем готовых ребят, чтобы они уже входили в такой контакт с экспертным сообществом, чтобы им было проще защищать свои проекты. Форум Машукы фыццаг фӕлтӕр райдайдзӕн 8 августы. Уым архайджытӕн сӕ бон уыдзӕн гранттӕ рамбулын 5 000-ӕй милуанмӕ рдӕг сомы онг. Скъола Предмашук цӕуы национ проект фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕттӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй активисттӕн баххуыс кӕной сӕ республикӕ аккаг хуызы равдисынӕн. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Артур Сулоев, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гом турнир шахматтӕй арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы баиу кодта куыд дӕсны, афтӕ хӕдахуыр спортсментӕ. Ерыстӕ цӕуынц Сергей Корякины шахматты клубимӕ иумӕ ӕппӕтуӕрӕсеон спортивон марафон Уӕрӕсейы хъаруйы фӕлгӕты. Ныртӕккӕ уал ерысты фыццаг къӕпхӕн, дыккаг та уыдзӕн онлайн хуызы. Хуыздӕртӕ сӕ регионты кад хъахъхъӕндзысты финалы. Уыдзӕн Мӕскуыйы бын. Мадзал арӕзт ӕрцыд Иугонд Уӕрӕсе ӕхсӕнадон ӕххуысы штабы. Йӕ архайджыты адих кодтой дыууӕ къордыл. 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон ӕмӕ хистӕртӕ. Се хсӕн ис, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕмтӕ дӕр. Мӕ фыд мӕ сахуыр кодта гыццылӕй алкӕй дӕр. Мах стӕм стыр бинонтӕ уыдыстӕм аст сывӕллонӕй, авд хомӕ, иу ӕфсымӕрӕй. Мӕ алкӕй дӕр нӕ сахуыр кодта шахматтӕй хъазын гыццылӕй фӕстӕмӕ. Мӕнӕн цъус ӕндӕрхуызон вид спорттӕ ис, фӕлӕ ай дӕр мын пайда у. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут, уӕ фӕлладуадзӕн бонтыл хи фӕндиаг арвитут. Хӕрзизӕр.